Taburin. Lu nggak dari atas ke bawah. Oh iya. Nggak sopan masa. Maaf, maaf ya. Itu mak lo. Emang yang mati ayam. Kalau begitu, terima kasih, Pak. Iya. Nah, saya mah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, terima kasih ya Allah, Kau telah mengutus tajir untuk memperingati hamba untuk tidak kawin dengan sundal bolong itu. Apa jadinya ya Allah kalau hamba kawin dengan sundal bolong itu? Anak-anak hamba semua jadi sundel bolong. Oh, Bang Ode, Bang tolongin Aye, Bang. Aye sakit hati, Bang. Sakit hati Aye, Bang. Aye udah nemuin laki Aye selingkuh 20 kali. Yang kagak ketahuan dan kagak tahu dah ya berapa banyak dah. Nanti, Bang, Aye barusan nemuinnya ke 21 kali, Bang. Lo sama yang punya salon, yang rambutnya panjang, yang namanya Sarmila tuh, Bang. Aduh, ya Allah. Astagfirullahaladzim, Sarmila. Gua dikerjain nih masih tajir ya. Dia bilang kan itu sundel bolong katanya. Itu mah cuma akal-akalan dia doang. Biar dia ngedapetin si Sarmila, biar abang kalah set. Ya Allah. Ya udah. Sakit hati nih Aye, Bang. Iya. Bisa-bisa Aye dikering kerontang, Bang. Kayak sawah yang kagak pernah kena hujan, Bang. Aduh. Oh, Sofi, udah lu jangan nangis. Lu pan muka lu masih cantik, masih boto. Ya udah. Biar abang yang tadahin. Cuma lu kan belum cerai. BPKB masih dipegang sama laki lu. Bagaimana ya, Bang ya? Kita ke rumah aja yuk. Terus kita panas-panasin. Kita peluk-pelukan lagi kayak waktu itu. Sampai tahu, Bang, gara-gara dia mau kawin dia nyerahin Aye, Bang. Iya bener, kita mesti kasih pelajaran masih kampret tuh ya. Yuk. Akhirnya ntar sore gue jadi juga nikah sama Sarmila. Semuanya udah diatur sama dia. Bang Udin sayang, katanya mau ngajak Aye nonton ke bioskop. Kok malah dibawa ke rumah sih? Iya, kenapa jadi kesini? Ya udah balik lagi yuk. Iya. Sofi sama Udin. Ya, masuk sini. Cocok benar lu berdua nih. Jadi begini, asal lu tahu aja ya. Kalau kemarin-kemarin lu pinjemin ini gue supaya lu nyelamatin sama mami lu. Sekarang gue izinin lu jadi bini ya. Gue sih nggak apa-apa menderita. Biasa nolong-menolong sama temen. Terus gue kawin ntar gue ceraiin Sofi ya. Ya. Papi baik bener ya, Pi. Makasih ya, Pi. Mudah-mudahan kita bertiga sukses ya. Oh. Iya, mendingan kita jalan sekarang. Yuk kita Iya, pan kita nggak mau nonton kampret ya. mojok ya. Gue juga mau nikah. Ah, enak aja lah. Sarmila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mohon maaf sebelumnya Bapak. Dari tadi saya perhatiin Bapak celingak, celinguk, celingak, celinguk. Kayak orang mau cari tanah. Pak, makam yang saya mau doain yang mana ya Pak? Ya, tergantung peziarah, makam mana yang mau didoain. Oh, jadi maksud Bapak, Bapak tukang doa di kuburan? Iya. Kurang ajar, berani-beraninya dia nikung gue. Lu nggak pantas jadi tukang doa kuburan. Im. Ya Allah, ya Robi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf sebelumnya, Bapak tukang doa di kuburan bukan? Maaf Pak, bukan Pak. Saya hanya ingin ziarah ke makam ibu saya, Pak. Bener, Pak. Tamu kita nih, dia mau ziarah makam ibunya. Mohon maaf sebelumnya, kalau boleh tahu, kenapa ibunya mati? Ibu saya meninggal karena narkoba, Pak. Narkoba? Narkoba. Jangan-jangan ibu ente bandar kali ya? Maaf Pak, bukan Pak. Beliau hanya korban saja, Pak. Ya udah deh, gak usah banyak omong. Yuk kita doain yuk. Gue doain biar cepet. Amin. Ayo taburin. Lu nggak dari atas ke bawah. Oh iya. Nggak sopan masa. Maaf, maaf ya. Itu mak lo. Bang yang mati ayam. Kalau begitu, terima kasih, Pak. Iya. Nah, saya mah asistennya. Loh, Ah, lo perempuan otaknya duit aja lo. ya, tapi Bang, saya kan asisten Abang. Eh, lu nggak ngerti ya. Ya, Bang, asisten tuh di mana-mana pegang duit. Udah nggak pantas sih pegang duit lu ah. Pegang kotoran ayam lu. Eh, dengar baik-baik ya sama lu ya. Pokoknya mulai hari ini lu solo karir aja. Gak usah ikut-ikut gue. Gue nggak perlu pakai asisten. Lu kayak pejabat aja gue. So, Dipecat dong. iya. Pergi, pergi. Dek, dek, dek. Gak lu gila lu, masa gua lu panggil ada sih? Soalnya adek ganteng, kayak anak ABG. Terima kasih Olga. Ngomong-ngomong, apa yang perlu gua bantu sama lu nih? Jangan panggil saya Olga, panggil saya Samsudin, tukang doa di kuburan. Masa bodoh, lu mau jamin kek, lu mau toing kek, yang penting lu Olga. Hah? Terima kasih karena lu udah anggap gua anak ABG. Ah. Makanya apa yang perlu gua bantu? Ah, begini, saya minta bantuan atau minta tolong. Kira-kira di kampung ini ada orang yang baru meninggal nggak? Biar saya doain. Karena kuburan lagi sepi. Baru meninggal? Kayaknya nggak ada, Gah. Aha. Ide yang sangat spektakuler. Bagaimana kalau misalkan kamu mati, biar saya yang doain. Gah, jangan kurang ajar lu ya ngomong sembarangan aja. Gua mau nikah, Gah. Enak aja lu. Sekarang begini aja ya. Itu di sebelah ada RT lagi kenger. Lu bunuh, bacain doa. Selesai, selesai kan? Bener juga. Tuh RT gue bunuh, gue bacain doa. Iya kan? Otak lo dajal juga. Iya, salah. Enak aja kita boleh bunuh. Sip, sip. Gimana kabar lo, sehat? Alhamdulillah. Syukur deh kalau kayak begitu. Gue mau nanya sama lo, Pak RT ada? Ada. Lagi ngapain sih? Wah, lagi ngasah golok treng, treng. Semeter panjangnya. Mau main kungfu dia. Sip, kalau boleh tahu, mau ngapain tuh si Pak RT ngasah golok panjangnya sampai 1 meter? Buat bunuh warga yang aneh-aneh. Serem amat. Sip, kalau boleh tahu, lu kapan matinya, Sip? Wah, masih lama. Apaan lo? Jangan so tau lo. Mati kalau digampar mulu mah. Udah siap apa belum? Insya Allah siap. Terima kasih. Saksi? Siap. Mila, gimana? Udah, Bang. Pak Tajir, nanti setelah ijab kabul, saya akan memberikan nasihat perkawinan. Saya kasih tahu Pak Penghulu, jangan nasihatin saya. Saya udah kebal sama nasihat. Pak Penghulu urus saya diri Pak Penghulu, ya. Udah nyampe. Anak-anak tunggu bentar ya. Bentar, Ncing panggilin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cing, ini lagi ada acara apa nih? Sarmila, bukannya lu bilang lu mau pindah ke kampung sini, lu mau bikin salon? Nah, gue kok kagak ngelihat ada kegiatan apa-apa sini. Lu ngapain nih? Ini ayah mau nikah siri, Cing. Astaga, nikah lu pakai main-mainan? Gurunya juga lu kan bilang tuh sama nyak lu, bilang mancing lu. Gimana sih? Bukan begitu, Cing. Masalahnya nih, calon laki ayah kalau kagak kawin nih hari juga, dia bisa pecah kepribadian. Nah, kalau udah begitu susah dikendaliinnya, Cing. Kasian, Pan. Lagian Cing ngapain sih kesini? Lu tau gak, gue kesini nih, anak-anak lo semuanya pada kangen sama lu. Sini, sini, sini. Kayaknya kangen namanya lu ya. Udah gede dia ya. Eh Mila, lu bohongin gue ya. Lu bilang lu nggak punya laki, lu masih perawan. Apaan lu udah lega? Ah, gue batal kali ini lu. Gue ngurusin anak lu lagi. Ah. Apaan? Ya, Abang. Jangan-jangan komplet angkot gua. Saudara Udin bin Ahmad, saya nikahkan, kawinkan saudara dengan Sofi binti Safi'i dengan mas kawin satu ekor kambing dibayar tunai. Pelan-pelan, pelan-pelan, tarik napas, Bang. Tenang, iya. Saya terima nikahnya seekor kambing dengan mas kawin seekor Sofi dibayar tunai. Astagfirullahaladzim. Salah Bang Udin, itu mau kawin sama kambing. Sopi, Sophia, Bang. Nah, sekali lagi. Ingat yang benar. Tenang, Bang, tenang, tenang, tenang. Nah, ayah di sini kok, Bang. Tenang. Saudara Udin bin Ahmad, saya nikahkan, kawinkan saudara dengan Sofi binti Safi'i dengan mas kawin satu ekor kambing dibayar tunai. Saya terima nikahnya seekor kambing dengan mas kawin seekor Sofi dibayar tunai. Astagfirullahaladzim. Salah Sophia, lagi, Bang, salah. Sophia, ayo Sophia. Ini sekali lagi nih ya. Jangan salah lagi. Ente bukan kawin sama kambing. Iya. Jangan salah, Bang. Aku jadi kawin nanti, Bang. Iya. Saudara Udin bin Ahmad, saya nikahkan, kawinkan saudara dengan Sofi binti Safi'i dengan mas kawin satu ekor kambing dibayar tunai. Saya terima nikahnya seekor Sofi dengan mas kawin seekor kuda dibayar tunai. Salah. Mana sih? Astagfirullahaladzim, salah lagi. Ada apa nih? Ini gini, Bang Udin nih mau nikah sama Sopi. Tapi dari tadi salah melulu. Babe, aduh Babe. Be, Kokom tuh ngebolehin Babe kawin, tapi bukannya sama Cing Sopi. Nih asal Babe tahu ya, Cing Sopi tuh galak, Be. Selama Kokom nih di rumahnya dia, Kokom tuh diomelin mulu. Makanya sekarang ijab kabul tuh kagak sah-sah kan. Pokoknya Kokom kagak setuju kalau Babe kawin sama Cing Sopi. Ya kawin sama siapa gue? Sisanya udah kagak ada. Kau